Ani takhuksong bukhuksong haino hai lamsogo jotono Chubalai TV channel o. Bisi burum burum, sal burum burum ni simi no Tripura hao je laibuma kwlwkjak, je chini tongmung chamung kwlwkjak, je chini siri sitini je agini kwcham laibuma rok swklwkjak, buini dopha bai je sukumujak, abono no chwng tewaisa cherwi naiwi norokni bwskango tikhlainai, lukuni bwskango tikhlainai, amo hinwi je swmai tanglaimani phaidi, chwng twnwi omo hai kheno tinibo je chini kaisa laibuma je borok bai nukjakya, je borok bai phunukjakya, o jaga chwng thangwi kisa cherwi nailainai tei lukuni bwskango chwng tubunani chaitoknai. Tini chwng Longtrai Valley sub division bai khopjak Jamisora village ni Koirampara kamini Hapong Raja hinkhe jottono sinio, Tripura hasteni je lukurok jottono sinio hinwi chwng saimano, jottono sio hinwi chwng saimano, Hapong Raja hinkhe joto o jagao belai belai kheno Tripura hatini jottoni slai mwtai kwthang, mwtai kotor jottoni slai oro luku kuthumung mela khaijago hinwi chwng jotto saimano. O thaio thangnani bagwi tamo tamo khlaina nang tei bomo jaga twi, bo lama twi thangkha, bwswk jora twi tabuk obono je sorkar tongnairok naikol kha, abono no chwng naiwi nugwi cherwi norok bwskango twi phunuknani naio. Phaidi chwng tabuk lama himmani, himmani, himmani chwng tabuk twio sokpaikha. Twini tabuk teisa hapongo kajaknai, hapong katwi, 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 katwi se o thaio chwng thangwi sogwinai. Phaidi oro takhuk khoroksa bai chwng malaikha, bo bai chwng koklam salainai. O kamini kokno, o Hapong Rajani kokno, tamo khe Hapong Raja achaikha, boroni phai sokpaikha, buphuru chini khlaijakha, phaidi chwng silainai. Phaidi, takhukni khuktwi chwng koklam salainai. O twima boroni phai sokpaikha, o Hapong Raja boroni achaikha, tei tamo khe achaikha, tei buphuru o mela khlaijak, tei buphuru chini omo chengjakha o mela. Chwng tabuk sak jora twi sorkarni tamo tamo sep sap mankha, tei boron jora lama sokpaikha, be boro boroni lukurok phai sokpai, chwng obo o lukuni, oroni borokni, oroni je kamini lukurok baino chwng silainai, phaidi. I je Hapong Raja hini khaijakmani, obo baklin chini khaijakana? Onek to dukha bole. Bwswk bosoro kakhana? Prai 80 bosor wngkhana. 80 bosor? Hingkai taksak jora twi je 80 bosor romjagwi mela khaijakha pilino. Akai sorkar rok imorok no lama rok na nai thambaikha kha khaijakha. Sorkar naile naijak, naimani se khaiyako, o jora khai mathai. Para jora khai mathai rokha pilino. Para jora khai mathai rokha. Para jora khai mathai rokha. Hingke ijang aro khainani hinwi sajak dei na sajakya? Sajakya. Obo ematro tourism khainani sajak. Tourism khainani sajak. Wngkha forest hoite khai obo simi sajak phale man nai thampaijak. Nai thampaijak pilino. Akhai ino je mela khaijak mani khai bo bo somoyo khaijak? Ai photo ang sopaiya kho, ino nok se sopaiya kho. Ang mane mani kai bo maso khaijak ba bo tarik go tam ta bo khaijak? Soitro Songkranti mane busuk. Ai pho khaijak phone. Busuk bo khaijak no? Busuk bo. Oro ta ta matai tongo ba barai matai tong tamani bagwi oro khaijak kana? Longtrai, Longtrai no. Hingkai Kala Jibon Songkotharani Sip, obo tong phone. Obo tongo no? Hingkai takswk jora twi je aswk bosor, 80 bosor, 70 bosor hai khe oi, ino ja khe mela khaijagwi phaimani, ingo mani boro boroni phairok borok naiphai kana ba mela phugo boro boroni borok rok phai kana nok je ino, inoni borok nok to sai manai, boro boroni borok. Nobo joto jagani phaio. Joto jagani phaio. O Agartala ni phaio, Birnia ni phaio. Joto jagani borok phaio oro. Akhai aswk imo tabo hapong aswk lama. Akhai watwi pantwi phuro khai barai khe oro thanglai puja rok rolai. Watwi pantwi phung kosto khai thanglai ja phone je kosto khai ma thangjalai phone. Busuro kai ma thangna hapong? Ma thango, ma sok khai kasogoi, ma kasa prai. Thai busuro? Thaini thaitham no kago. Thaini thaitham kago no? Prai aro mo, imo bai sak bukcha hwnkhe adha ghonta ni lama. Adha ghonta ni lama. Aswk khai oro kasogo. Oh. Ai, tabo aswk bosor chongwi tong hinkhe aswk wngkha hinkhe oro je naikani khainai rok oro mungsa phung sorkarni je sujug subida manmani mane nok hindi ba oro tongjanai omo hai kunu sebrok kwrwi khudui nwngjanai toi rok omoni bebostha rok kunu kwrwi de? Toi tai kunu bebostha kwrwi kho. Mane o bazar sopai khai je borok je bortomani sorkar tongnai bo neta rok chai parwi sio. Neta rok chai parogo? Neta rok chai. Bo neta rok bolte area ni neta di cha na montri ba para ni omo hai rok cha? Area ni neta rok cha phone mane. Area ni neta cha kono? O Jai bolong borok tong pho rang laya, obo khe test biyai lakha hwnkhe kam marang marang wng thangkha. O twi phano. Mane sorkar no khai chwng kam khainai chini mono develop khainai hinoi rang bila khono. Hinkhe ino sopaikha hinkhe neta rok bongno chai parogo. Bok chai parogo. Bok chai parogo no. Bok chai paroi sio. Naikhoro khe masa o phuru pharkhai khairokha. Ai paikha. Paikha. Obo twi phano. Oh. Hinkhe nwng je tabuk i nai tongnai ba aro baskang dio tabuk taklai to 2026 ni ongoi paikha. Je Hapung Raja mela ongoi paikha, buisuk bo paikha. Hinkhe phainai bosoro ta aro waisa mela ongna thangwi tongo. Hinkhe phainai bosoro aro dikya taklai ni chalai gam khai khaimano ba imorokno sorkarni mokolo kalai rogoi imorokno gam khai khaimano nwng ta wansok. Tak to sorkar poriborton ongkhai ba, ongkha ba khayano. Khayano no? Ongkha MDC rok phai, phaio bo, bosor waisa hwnkhe chini MLA Poldangsu phaio. MLA Poldangsu phaijak. Phai. MDC phaijak de, MDC? MDC dui tin bar phaijak. Dui tin bar phaijak no? Mane bo horkha hwnkhe, o kachar bobar dagi bok chai parai si. Oh, mane kacharo para ba je kono area ni neta rok chai paro phile? Bok chai parai si. Oh. Arai. Arai. Hinkhe nwng ta sana muchung, mane nongni aswk, nongni ino aswk jora, aswk Tripura hani baire abo nini phatar hani bo borok phaio hinwi ang khanago, chwng je khanago. Nini ojang Assam, Mizoram, omai khe kabangma jaga nino phaio hinwi khanago. Hinkhe ino matai kathang, omai khe oboni baino borok ino je bimani kema samung puro nongo, omoni bagwino borok bo phaikhana. Hinkhe baskangni salo je mela rok ongkhai, ta ongkhai, aro gam khai phainani bagwi ba bongno ta kok kacharnani muchuk, bongno. To bosor bosor mela ongo. Taklai to permission roya, mane je kirton simi cholekha. Hingke khali hingke dobol ongthotok mela. Hingke lama tak to mothani ya khomota ongsinai, lama kolma joto salam sinai ta. Lama kolma salam nai no? Mane purbi o salaijakba, bo lama kolma ongsinai. Oh. Hinkhe lukurokno se nwng ta sana muchung, mane i nongni i India o phaioi naiphainani, naiphaidi hinna di muchung na, tama obo ta khaina muchung? Mane naiphaikhe hamo. Naiphaikhe hamo. Naiphaikhe hamo. Ai, hinkhe phungse, emni phungse phaio ki purun hophaio ki pharuk hophaio, ki togra phaio. Singo hari busuk, atha dak busuk ma saltam to borok kagya imo. Obo twi phane, chini. Hambai. Hani bwsa Tiprasa jottoni laibuma, jottoni slai kwbang laibuma tongo hinwi chini Tripura hani Tiprasaroknino kwbang laibuma tongo hinwi sinijakgo. Omo hai kheno jotto hasteni hai kheno chini Tripura hao bo 184 jon raja chai thanglangmani laibuma jottoni slai kwcham, jottoni slai laibuma kwbang hinwi no Tripura hani sinijak tongo. Omo laibuma kwcham sinijak phano tabuk twrwk twrwk khe kubuni bosongni borok, kubuni dophani borok Tiprasani laibumano, Tiprasani sirisitini tongmung chamungno sukumui, swklwgwi, phunukya khaiwi, swiya khaiwi, cherwi naiya khaiwi phunukma bai tabuk sinai nuknai borok kwrwi kha, cherwi nainai borok kwrwi kha. Omoni bagwino chwng o samungno lukuni bwskango tubunani hinwi chengkha, chengwi tongo, bwskango bo chengnai chwng khwlainai. O je thai, o twima, o twima twi tor phuru khe watwini jora khe je o hapong raja thangnani bagwi lukurok thanglaiso wngmaya, o twima tormani bagwi basomayani bagwi. Omono sorkarni thani bisi burum burumno deputation rwkha, bisi burum burumno omoni bagwi saka, hai phano sorkar rohoro hinwi saka. Sorkar roho phano o area ni je kaisa kuisu neta khlainairok, politics khlainairok, borok obono kasowi rang chao hinwi chwng khwnao. Tamoni bagwi cha, tamoni bagwi chaya, abo to kamini lukurok se sai mansinai. Chwng tinini chini samung khe ahai se norokni bwskango chwng phunuknai, norokni bwskango chwng cherwi tubunai. Phaidi, o ani je o gana ganani je lukurok bwswk jora twi kebengmung, bwswk jora twi jwngjal tei o hapong raja thangnani bwswk jora kebengmung wng, phaidi chwng silainai o saka thangwino. Hambai. Khuksong bukhuksong, tabukno phai sokpai drop je hapong raja hinmani. Amo bomo hai jaga, bomo hai thai, tamoni bagwi hinjak, tamo tong, abono no cherwi naiwi, nuk phaiwi, norok bai phunuknani hinwi chwng phaimani. O hapong raja le tamni bagwi hapong raja hinwi mwng phatjak kha, hai khe ba mwng rwjak kha. Tamo tong o hapong raja o? Tamo khwnanai tei tamo nuknai, abono chwng twnwi cherwi nailainai. Norok ani uklok nukkhana je Amo wngkha borma joi khlaimani. Mela phuru o jagao borma joi khlaio. Kisa phaidi. Nugwi mankha na norok oro borma joi khlaimani aswk kotor khe khlaijak. Oro Baba Shivni mondir tongo, ani bwskango nugwi mankha na Baba Shiv, oro nini Narayon, Ma Lokhi jotono tongo o hapong raja o, nini Kartik, Ganesh joto tongo, mwtai kwthang. O jagao aswk borokno phainani bagwi chaitokgo, aswk borokno phainani bagwi bwkha chongo, hai phano baksa borok se phai mano o jagao, haino borok phai maya. Je kwpal kaham, je kwpalo swijak tongnai borok, je mwtai rihornai borok, borokno o jaga phai mano. Bisio waisa o mela khaijago, Push Sankranti, bisio waisa o mela khaijago Choitro talni je busukni jorao 13 14 April, Ingraji bisio, Ingraji maso khe 13 14 April o khaijago o je puja. O puja khaijakmani agini bubagrani molni simno o puja khaijago hinwi baksa bo sao. Puila phuru je twio takhuk khoroksa bai o ganani kamini takhuk khoroksa bai chwng malaiwi samani, prai 80 bosor je bo khasimani, 80 bosor kakha o puja khlaijakmani, o mela khlaijakmani, tabukbo khlaijagwino tongo, tei thinango bo khlaijagwino thangnai. Hai phano kubuni jagao hinkhe amo tabuk bwswk nokrok kaham wngkhamung, bwswk develop wngkhamung, abo chwng jotono saimano, kintu chini area o wngwi, chini jagao wngwi tabuk phano develop khlaijakya. Kamini lukurok je mansak borok amono kisa misa chubachu sorkarni manma bai o nok tangwi tabuk omo hai khe rwjakkha. Bisio waisa mela khlaijakma bai tabuk o thairok norok nugwi mankha na ani yaksi yagra tolao joto hapong hatai joto hapong 6 theke 7ta kwsamani ulo se o jagao sok painai norok. Aswkno tamo hin sanai hapong kuchuk. Phaidi, tamo tamo mwtai tong norokno kaham kheno cherwi nailai phunuk lai gana. Babani je mwtai nok, babani je nokthai, abono chwng tabuk norokno phunuknani bagwi chaitoknai phaidi. Omo wngkha Baba Longtrai. Baba Longtrai jotto jagano tongo. Tripura hao simi ya, jotto sara prithibi swngcharono Baba Longtrai tongo hinwi chwng sai mano tei nubo nugo. Omo hai kheno o Tripura hao jottoni slai kwbang Baba Longtraini je abo murti chwng nugwi mano. Tripura hao simi ya, Tripura hani phataro bo tongo. Hai phano agi bubagrani molni simino Baba Longtraino puji laiwi Baba Longtrai bubagrano belai kheno chubachu khlaikha hinwi chwng sai mano. O je chini Tripura hani mung phajakma bo o Baba Shiv, Baba Longtraino phalwi kwlangkha hinwi chwng laibuma rogo nukgo, swijakrok nukgo. Oro norok swrai swrai khe nugwi manai je Baba oro ma tongo, Baba tongo, Baba Ganesh tongo, jotono oro tongo naidi. Baba Shiv tongo, oro Ma Lokhi tongo, Baba Ganesh tongo, jotono oro babarok tongo. Hai phano chini je cherwi nainai, chini laibumano phunuknai borok kwrwini bagwi tabuk phano chini laibuma kwmajakho, tabuk phano chini laibuma huijakho, bui nukya, bui siya, bui cherwi naiya aboni bagwi. Aboni bagwino jotto Tiprasani wngwi, Tiprasa wngwi, Tipra hani je lukurok, Tipra hani je kha gwnang, maya gwnang Tiprasarok o video no kwbang kwbang khe norok share khlai di, like khlai di, tei subscribe khlai di. Haya khe chini laibuma kumukwi thanai, chini laibuma kochogwi thanai, chini laibuma bui bai sokomjagwi tonrijaknai. Oboni bagwino ang jotono sanani muchungo je chini laibumano cherwi nainai, chini laibumano phunuknai, chini laibumano chwng lukuni bwskango tubunai, sorkarni bwskango tubunai. Omoni bagwino chwng swmai tangwi chwng o samungno rommani, chwng bwskango bo chwng khai thanai, tabukbo khai tongo, chwng lai thanjak salo bo khai phaikha, norokni hamjakma, norokni support, norokni chubachu mankha hinkhe chwng thwiyasakno chwng o samungno khai thangnai, chwng omono swmai nakha. Phaidi chwng babani tini o babani jaga phaiwi chwng Belai no kha tongthoka. Bisio waisa o puja khaijakma bai, bisio waisa o mela khaijakma bai, tabuk belai no hohom dohom khe khaijagwi tongo. O bisio hinkhe puja sini khaijakha, mela khai manliya, program khai manliya. Haiya khe o thaio, o jagao phatar hasteni borok phai se oro program khai paio, nini mwsamung, rwchapmung, omo hai khe khai paio, kirton khai paio, hori kirton khai paio, omo hai khe jaga jagani borok phaio o thaio. Norok omoni bagwino Tripura hani phatarni borokno bo nuknai jar khe o swngcharni jotto borok sai manai jar khe o video no share khlai di, jotono hambai. Phaidi chwng tebaisa malainai jora kaham sal kaham bai naiwi rwgwi phaidi. Takhuksong bukhuksong o mondir hai khe ba o nok o babani nok chengjakha, tangjakha, abo srai srai khe swijak tongo, oro phaidi. Agini bubagrani molni simino o mondir tongmani, hai phano o je nok tangwi, omo hai khe je pakkani nok tangwi rwjakmani buphuru tangjakha naidi, establish oro rijak 1972, mane 1972 sono omo hai khe nok tangwi oro government ni mondir khe rwjakha naidi. Oro srai srai khe swijak tongo. Phaidi, yango phaidi. Oro norok development for Hapong Raja, mane Hapong Raja o thaini mung wngkha, o babani hapongni thaini mung wngkha Hapong Raja. Hapong Rajani meaning wngkha je kuchuk, kotor, kolok tei jottoni slai naithok tei babani tongmani bagwino oboni mung phatjakha Hapong Raja. Hapong Raja Longtrai Mondir. Longtrai Mondir joto jagano tongo hinwi norokno ang samani Longtrai Mondir. Naidi, donation with free hosting, mane nwng oro donation khlainani hinkhe donation khlai mano, obono development khlainani nwng nini je mansak nwng chubachu rwnani hinkhe chubachu rw mano. O jaga nwng chubachu rwnani hinkhe oro srai srai khe phone number rijak naidi, 7628049722, tei kaisa tongo 6009533157, tei kaisa tongo 8974785744. O number o phunukdi kaham khe. O number wngkha, oro norok donation khlainani hinkhe khlai pai mano. Oro phaiwi norok naiphaidi tei kwbang kwbang borokno bo sadi. Chini Tripura hasteni jotto lukurokno oro phaiwi sai mannani nangnai, oro phainani nangnai. Oro baba kwthang tongo, je norok je sanmani, je muchungmani oro mano hinwi bui puitu khaio, tei mabo mano, chwngbo tini phai sok paikha, kwpal kaham chini belaino, phaidi norokbo, norokno naisingwi tongo o baba Longtrai. Hambai.